Kemana sama temen-temen hitung-hitungan lo, Yar? Oh, Ya, iya. Pesen, pesen, pesen lah. Gogah gua mah sendiri mah. Nyela mulu kerjaannya. Ah, Saban gua dateng nyela, saban gua dateng nyela. Ah, elah. Amat ya. Parah dia mah. Bantuin gua mah kagak pernah bantuin. Kalau bilang gua berhasil mah nanti kata sombong, itu lewat aja katanya. Kayaknya selesai sih. Yar, Ya, nah ngomong-ngomong ya, apa lo, sih? lo ngopi sendirian aja itu ah. Ya. Ya, Kan juga, kita bikin kan ngomong. Ya, elah Yor, malu timbang kopi segelas, lo mana kagak beli gua. Elah, Joy, tinggal pesen. Ya elah pesenin sekalian tadi mah. Gua kan jarang-jarang nongkrong di mari. Ah, elah. Sama mana ya? Sama sama temen-temen hitung-hitungan lo, Yor. Oh, Ya, iya. pesen, pesen, pesen lah. Gogah gua mah sendiri mah, pesenin apa? Ntar kalau giliran gua udah rada banyakan dikit ya duit gua, sombong banget tuh si Kijo udah jalan aja. Ya, emang gitu. Ah, gua mah udah tahu banget. Bulus lu mah, otak-otak lu udah tahu banget gua. Coba tanya Joni, Pak Joni. Eh, Joni mah kagak bisa diandelin orangnya, Yor. Ah, nggak apa Joni? Ah, nyela mulu kerjaannya. Ah, Saban gua dateng nyela, saban gua dateng nyela. Ah, elah. Amat ya. Parah dia mah. Bantuin gua mah kagak pernah bantuin. Kalau bilang gua berhasil mah nanti kata sombong, itu lewat aja katanya. Dulu mah susahnya di mari. Gua mah udah tahu banget dia pasti ngomong gitu. Ah, Kayak gitu. yo mana sih Yor? Lu tester dulu, tester. Serapannya sih, ah, iyalah pakai tes tester. Lah, gua yo ninggalin gua mulu dah ah. Gua mana ya? Mau dihitung ini, diukurnya. Apaan yang diukur emang tanah kuburan apa sih jengkal dua jengkal? Segala diukur dia mah Joy. Tahu gua heran banget gua mah. Motor aja pakai water pas. Buset deh. Lah ilo kan pakai gituan jang. Ya, takutnya miring, padahal Oh. miring orangnya. Otak yang miring kali ya. Udah boyor dah. Yor, masih gua kerja. Ah, gampang itu mah. Tapi Lega. ngopi dulu. Ya, ilah. Saban hari gua ngopi mulu, Yor. Ayolah, roman-romana ya. Jarang-jarang. Lalu kagak kesian apa ngeliat gua nganggur gini tiap hari luntang lantung, luntang lantung. Ah. Bikin konten gua kagak puguh, luntang lantung. Jangan kagak nungguin dong. Yang Ah, iyalah, lu mana Yor, Yor mana aja. Yang pugu, Joy, kalau bikin konten, apa perlu gua ajarin apa? Lah, iyalah. Lo pengalaman kalau mana-mana Yor. Ya, tanya dulu emang itu siapa sih Siapa? Tuan yang ngajarin? Siapa? Itu tuh siapa yang Ya. YouTuber paling banyak subscribe-nya? Oh, yang goyangan maut, Itu Mr. Beast. Mr. Beast. Lah gua mah kagak kenal gitu-gituan, Yor. Oh, Siapa itu yang ngajarin? Lah kalau gua mah kenalnya Mali, Bokir, Bolot tuh. Gua kenal Menori. Itu mamang gua. Iya, satu bangsa gua. Betawi punya. Ah. Apaan ini mah logat Betawi, Banyol Betawi, Yor. Nah, emang juga kita mau Betawi. Iya, ah. Jangan lupain kampung. Jangan pernah lupakan ya. Oke. Jangan pernah lupakan asal usul kita. Asal usul kita tuh dari Kali Ciliwung. Eh, Mau saya nganyut Yor itu mah. Ya ilah loh. Au. Pok, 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 pok.